Musi vha tshi pfa muungo uyu a huna na maṅwe, tshiḽa tshifhinga tsho swika. Mueni wavho a songo hwalaho zwa muramani u vha nazwo. Nṋe ndi pfi Rotenda Maiwashe. Musi ri tshi khou khunyeledza ṅwedzi wa vhaswa, ri khwaṱhisedza uri tsiwana i laiwa nḓilani. Huṅwe ha fhethu hune vhaswa vha wana hone tsivhudzo na ndayo ndi zwivhidzoni na dzikerekeni. Vhafunzi vho Dokotela TS Muligwe ndi muṅwe wa vhane vha kha ḓi ri ṅwana wa muṅwe ndi ṅwana wau. Ndayo dzavho dzo no tshidza vhanzhi, u tou fana na mulaedza wa bvumo u ḓivheaho nga uri tshivhi tshau tshi ḓo u wana. Fhedzi a si kale yo vha ṱahe yo ṱanganedzana kha social media hu tshi khou bvuma mulaedza une vhanzhi vha u ḓivha sa tunnel. Ri dzhena kha fhungo ḽa dzindayo dza vhaswa zwivhidzoni nga murahu ha hoyu muvhigo. Ya ri laye ri vhananga ni songo ḓowelana, ni songo tshimbila, ni songo funana, ni songo ḓiita khonani na vhathu vho tshimbila vho bvula vhurukhu fara nga tshanḓa. A tshi ṱongisa u laliwa mphumphumana. A wana ṅwana muṱukuṱuku to a wana muṱukuṱuku wa wana a na thanele yo tou fhira na maṱiraka. Ask your neighbor, vhudza re tsini uri zwa thanele vho iso vho ni songo swika kha zwo hezwo. I no tou fhira na maṱiraka na mabisi a ma double deck ha izwo vho hai. Zwino a ri fhedze, a ri fhedze. Kha mbudze ene wa musidzana. Hezwo a sesi thiri. Thi wa vhona afho maṋeledzi afho ri khou ya musina. Makhwa vho ita buli ḽihulu kha thavha. Ha maṱiraka to fhira to tshimbila ḽi sa kwami na nga hafha nṱha. Tsumbolo buli heḽi ndi ḽihulwane nga maanḓa. Zwino ene kha zwi humbule, heḽi a ḽo itwa nga makhuwa vho ita na science. Zwino u khou ḓa vhaṅwe vho fa vha khou daha na dzi bibi na mini vha khou ita thanele kha ene u khou tenda. Kha ri fhedze. A vhingwa na thanele yawe. Zwino a wana uri hafha muḓini a khou vhingela hone vha tou vha na kukhorola. A vha na tshelede yo renga ṱiraka na bisi. Hu tou vha na ku city golf. Kha mbudzo uri u ḓo tou ita hani. U ḓo borea nga a sa shavha na mbinganoni. Ngori kuḽa kukorola ku tshi kwa tshitandani ku tshi pii ku tshi ya tshitandani kwa dovha kwa vhuya nzhelele. Ene a ri ho fhira tshithu afha. U ḓo tea sibadela ndi khou ita humbelo ita operation. Vha ri ya mini? A ri thanele. Vha ri thanele ndi mini? A ri ndo zwi pfa inter youth. Tongo na thanele hafho ndo khou ri vha fhungudze uri zwikorola zwi kone u fhira vho zwi tshi pfarela ho fhira khorola hafho. U davhidzana khathihi na u ṋea nyeletshedzo vhaswa, ri na dakalo fulu u ṱanganedza mueni washu vho dokotela vhafunzi vho TS Muligwe vhe na wa mufunzi na mueletshedzi wa vhaswa u bva kerekeni ya Rema Kingdom Life Center fhaḽa Tshifulanani fhasi ha bada. Ri dovha hafhu ra vha na muswa ane u na miṅwaha minzhi a tshi dzhenela tshumelo dza vhaswa u wana ndayo. Mueni washu ndi Mukhethwa Matsea. Lokovhela ri khou vha ṱanganedza. Ri a livhuwa, ro tenda na vhaṱaleli vhoṱhe vha SABC. Ri livhuwa tshifhinga na u tama u ḓivha uri ndi dzifhio tshumelo dzine vha dzi fara kha u laya vhaswa, ro sedzesa nga maanḓa uno ṅwedzi wa vhaswa. Ri na dzitshumelo dzine dza vhidzwa upfi ndi Inter Youth, dzine ri tshi shumisa ipfi ḽo ri inter ri vha ri khou amba zwori ndi vhaswa vhane vha bva kha zwivhidzo zwo fhambananaho, na vha sa dzheni kereke na vhone vha ṱanganedziwa, vhane vha bva khamusi u bva kha level ya university na dzi high school na dzi secondary na primary kha vhene vhono vha vhahulwane nyana. Kha Inter Youth vha vha tshi khou lavhelesa mbekanyamushumo ḓe? Kha Inter Youth ri sedza dzi mbekanyamushumo dzo fhambananaho, sa tsumbo ri sedza mafhungo a dzi career, uri vhaswa musi vha tshi fhedza dzi ngudo dzavho dza high school vha nga dzhena kha mabuḓo afhio. Ra dovha ra sedza matshilele a muthu uri u tshi tshila vhutshilo hau u funa u vhutshilisa hani arali u khou ṱoḓa vhumatshelo havhuḓi. Ra dovha ra ṱuṱuwedza nga maanḓa mafhungo a pfunzo. Nṋe ri tenda zwa uri pfunzo u nayo musidzana wo wana munna a sina, ha nga u ṱali, ha nga u tambudzi, ha nga u shavhi. Ra dovha ri ri kha vhatukana, arali wo wana pfunzo iyi, wo wana mufumakadzi ane hani nga alwi nḓilani, a u nga nga u ṱali wa sala u si tshenayo. Ri ṱuṱuwedza mafhungo a pfunzo nga maanḓa. Ra dovha ra ṱuṱuwedza mafhungo a vhuḓifari, ri tshi khou tenda zwa uri naho wa vha na pfunzo na zwiṅwe zwithu zwavhuḓi, arali u sa ḓifari zwavhuḓi, hezwi u sa ḓifara zwavhuḓi zwi ḓo tshinyadza pfunzo ine wa vha nayo, wa si tsha kona u i shumisa. Ra dovha ra sedza mafhungo a matshilele mahayani, uri vhaswa kha vha tshile zwavhuḓi na vhabebi. Zwo khakhea musi muswa a sa ṱhonifhi vhabebi vhawe na vhaṅwe vhabebi vha miṅwe miṱa, ngauri mubebi ndi mubebi na musi a songo tou beba lwa ṋama. Ra dovha ra sedza hafhu na mafhungo a uri hezwi u tshi khou tshila na thangana yau, u funa u ṱhogomela ṱhuṱhuwedzo kana influence ine vha nga u itela, ine i si vhe yavhuḓi, i si na vhumatshelo. Zwino u funa uri u tshi khou tshila na vhaṅwe u ṱhogomele. Riṋe ri tshi khou amba sa vhatendi ri vha ro fara fhungo ḽa uri Bivhili uri u tshi nyaga u vha wa mashudu u songo tshimbila wo laiwa nga vhavhi, zwi tshi amba uri u songo tshimbila kha ṱhuṱhuwedzo na dzipfunzo kana na zwine vhavhi kana vha sa tendi vha tenda zwone, ngauri zwi ḓo tshinyadza vhutshilo hau. Ngori zwine wa wana zwi tshi pfi zwo vhifha, u nga wana havhaḽa vha tshi ri zwo naka, zwine zwa pfi a zwi itwi u nga wana havhaḽa vha tshi zwi a itwa. Zwithu zwa hone naho zwi sa u thusi iwe kha vhutshilo ha ṋamusi na vhumatshelo hau, vha ri zwi a itiwa, na ngoho wa wana zwo zwi ita, wa wana vhumatshelo ho tshinyala. Zwino ndi dziṅwe dza dzi program dzine ra vha nadzo dza u ṱuṱuwedza vhaswa kha izwo zwipiḓa zwo fhambananaho. Tshiṅwe hafhu ra dovha ra ṱuṱuwedza na mafhungo uri muthu kha gude u fara tshelede yawe zwavhuḓi na musi a tshe muswa, ngauri wa balelwa u badzheta u tshe muswa, ahuna musi u tshi vho shuma, u nga shuma miṅwaha minzhi miwana u sina na peni, u tshi khou hola zwavhuḓi. Mulandu wa uri a wo ngo vhuya wa guda u fara tshelede yau nga nḓila yo vhekanyiwaho. Ndi zwavhuḓi. Mukhethwa, ri tama u pfa kha inwi sa muswa ane o dzhenele mbekanyamushumo ya Inter Youth lwa miṅwaha yo vhalaho, no guda zwifhio? Ro tenda ndi nga ri nṋe ndo guda u vha zwoṱhe zwe vha vha khou amba ndi zwone. Tshihulwane tshine ndo tshi fara ndi vha musidzana ane u a ḓiṱhogomela, nda sa ḓivhilinganye, nda sa ḓi ṱangaṱanganye na zwithu zwinzhi zwinzhi zwa shango, ngauri tsho thoma tshihulwane ndi tshine nda nga amba tsha uri muvhili ndi wanga ndi muthihi, mara arali nda ḓidzhenisa kha zwithu zwi no nga zwikambi, zwidzidzivhadzi na vhudzekani musi ndi tshe muswa ndo rali, ndi vha ndi khou tshinya muvhili wanga. Tshiṅwe tshe nda guda ndi uri pfunzo u thoma. Zwa zwino ndi na miṅwaha ya 22, ndo fhedza degree yanga ya u thoma nga zwine nga tshikhuwa ra ri nga record time. Hezwo zwo nthusa, zwe zwa nthusa uri ndi kone u fhedza degree yanga yo thoma nga record time ho vha u ḓiṱhogomela. Musi ndi tshi swika fhano Johannesburg, ndo ṱangana na vhathu vhanzhi vhe vha vha khou mmbudza zwithu zwo fhambananaho, zwiṅwe hu vho zwo khakheaho, mara nga mulandu wa uri nṋe ndo vha ndi khou ḓa fhano tshikoloni hayani ndo no funziwa uri muthu ndi a ḓiṱhogomela, nda ḓifara zwavhuḓi, nda ḓivha zwine nda khou ṱoḓa zwone musi ndi afha vhutshiloni, nda vha na bono. Zwa nthusa uri ndi vhe musidzana ane a vha na tshirunzi, na musi ndi tshi tshimbila nda vha ndo khethea kha vhaṅwe ndi sa fani, nga mulandu wa uri mini, nṋe ndo no funzwa uri muthu ndi a ḓiṱhogomela. Ndi zwone vhafunzi. Mukhethwa khezwi u khou ṱalutshedza hawe vho vhuṱanzi ha ya guda kha Inter Youth, fhedzi ndi vhangana vhaswa vha ngaho saye u khou amba nga u phasa nga tshifhinga, u ḓifara zwavhuḓi, ri nga ri Inter Youth i khou aṋwa mitshelo? Inter Youth i khou aṋwa mitshelo, ro tenda. Hu tou vha zwori Tshivenḓa tshi ri a huna shango ḽi si na mpengo, zwi amba uri shango ḽa sa vha na mpengo hu na zwiṅwe zwithu zwo khakheaho. U tshi khou ḽa tshikoli u ḓo ḓiwana hu na thoro mbili tharu dzo sinaho, a zwi ambi zwo ri funa u laṱa tshikoli tshoṱhe. Arali u khou ḽa ḽingo wa wana ḽo sina nyana nga thungo, a zwi ambi zwo ri kha ri ḽi laṱe. Tshikoloni vhaṅwe vhana vha feila, vhaṅwe vha phasa, a ri ri kha ri vale tshikolo ngori hafho na vhana vho no feila. Zwine zwa amba zwa uri na Inter Youth riṋe ri soko tenda zwa uri u tshi zwala a u tou ḓivha zwavhuḓi zwa uri mbeu i ḓo wela mavuni a vhuḓi fhedzi na. Lutamo lwau ndi lwa uri i wele mavuni a vhuḓi fhedzi, mara i a ḓi wela na nḓilani, i a ḓi wela na mipfani. Wa wana heiḽani ya nḓilani na mipfani, iwe u nga si lange zwine zwa ḓo itea khayo, fhedzi ri livhuwa zwa uri kanzhi kanzhi mbeu i wela mavuni a vhuḓi. Zwezwi na riṋe ri na Inter Youth a ri tu sedza nga maanḓa uri vha no khou balelwa ndi vhafhio. Ro tenda zwi fana na dzigoloi hafho nnḓa, na ya scrap yard ni ḓo wana dzo ḓala dzo kwasheaho. A zwi ambi zwo ri kha ri litshe u renga dzigoloi ngori dzi a kwashea dza vhulaya vhathu. Ri ṱhavhela phanḓa ngori nnzhi a dzo ngo kwashea, nnzhi a dzo ngo tshaisa. Zwino na Inter Youth ri tenda zwo ri ha vhana vhanzhi i khou vha thusa nga maanḓa, hu nga ḓivha na vhavhili vhararu ine si vha thusa. Ndi zwone vha ḽi hanefho. Ri isa phanḓa na nyambedzano yashu musi ri tshi tou vhuya maragani. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza musi ri tshi khou bvela phanḓa na mbekanyamushumo ya ṋamusi. Ri vhina ṅwedzi wa vhaswa nga u lavhelesa dziṅwe dza dzikhaedu dzine vhaswa vha khou ṱangana nadzo khathihi na nyeletshedzo kwayo. Zwa zwino kha luṱingo ri na mueni ndi Vho Victor Ṅovhe. Ḽo kovhela ri khou vha ṱanganedza. Vho Ṅovhe, ri khou vha ṱanganedza. Madekwana avhuḓi. A vha nga shela mulenzhe. Kha message we wa funziwa o vha na clip ye ya trenda badi kha Facebook ya dzi thanele, so na rine vha vhatukana ra ri hone ra ḓi funziwa, ra ḓi vhetshelwa thungo sa vhatukana, ra funziwa nga u vha munna ende hu itea mini are u tshi khou tamba nga nḓila i si yavhuḓi. Ndi zwone. Vha nga ri vho guda mini kha u dzhenelela mushumo wonoyo? Ndo guda zwinzhi nga maanḓa uri na musi muthu ono vha munna u funa u fhulufhedzea musi wono mala, ngori hezwi u tshi tshimbila u tshi vha na vhafumakadzi vhanzhi vhanzhi zwi vha zwi si zwavhuḓi. Zwino baba afho vha ri funza uri u ḓi traina u kha ḓi vha muswa uri u vhe munna wavhuḓi matshelo na kha vhana vhau. Ndi zwone. Ri khou livhuwesa vho shela mulenzhe, avhe madekwana avhuḓi. Ndaa. Vhafunzi, mulaedza khoyu u khou ambiwa fhanoni nga muṱaleli Victor, a khou amba zwe a guda, fhedzi tshipikwa tshihulwanesa tsha mulaedza wonoyo tsho vha tshi tshifhio? Mulaedza wa une vhaṅwe vha u vhidza uri ndi tunnel. Ro tenda. Nṋe ndo vhuya nda vha mudededzi tshifhinga tshilapfulapfu, nda tshi miṅwaha ya 10 ndi high school, nda dovha nda vha lecturer miṅwaha minzhi. Zwino vhaswa ndi vha ḓivha, ndi tenda uri miṅwaha ya 18 ndi na vhaswa, a huna vhana nga nṱaṱisa uri thi vha ḓivhi. Vhaswa ndi a vha ḓivha. Zwino ri dovha ra ḓivha hafho na dzi khaedu dzine vha ṱangana nadzo, especially nga maanḓa vha vhasidzana. Ri sa mufunzi zwa zwino ndi ita a lot of counseling, ndi na dzi counseling nnzhi dzine nda dzi ita kana dzi ngeletshedzo nnzhi dza miṱa. Zwiṅwe zwa zwithu zwine vhafumakadzi vha zwi amba zwine vha ṱangana nazwo mahadzi, ni nga si fune u zwi pfha zwithu zwine vha ṱangana nazwo na zwine vha vhudziwa hanengei mahadzi a hone. Ra dovha ra ṱangana na vha vhanna vha na zwiambo zwine u nga si zwi ambe muyani ngo rali, uri vha amba zwithu itani. Zwino u tshi vho sedza vho sa muthu ane a shuma u eletshedza vhathu, zwiṅwe u tshi sedza wa wana uri zwi khou bva kule, a zwi bvi afho mbinganoni, zwo tou ḓa mbinganoni zwo ralo. Ndi zwone. Vha mpfarelo wa dzhena nṋwani ri na luṱingo. Ḽo kovhela, ri khou vha ṱanganedza. Hello, madekwana. Madekwana vhuḓi, vha nga shela mulenzhe. All right, nṋe ndi pfi Ntakadzeni Mabila. Ndo aluwa ndi tshi khou dzhena, ndi tshi khou attenda dzi inter-youth na baba Vho Muligwe for miṅwaha minzhi. Ndi na miṅwaha ya 28, a thi athu maliwa. Ndi zwone. Mulaedza we nda u pfha nga maanḓa wa thanele kha nṋe, a thi ngo vhuya nda pfha u tshi khou offenda na luthihi, ngauri ndi vha ḓivha vha tshi amba nga u ralo, vha tshi ṋea dzi illustrations dzo raloho, intention yavho i si ya u vhaisa, i ya u fhaṱa. Ndi zwone. Fhedzi vhathu vha tshi sasaladza mulaedza kana miṅwe milaedza miṅwe vho ni zwi dzhiisani? Nṋe ndi vha ndi khou vhona ngauri vhathu vhanzhi kha tshifhinga tsha zwino ri vha ri na pfunzo dzine ra vha ri khou ṱoḓa u tou dzi pfha. Ri khou tshila kha tshifhinga tshine ro no swika kha vhufhelo hune nḓevhe dzashu dzi vha dzi khou nyaga u pfha zwithu zwa specific zwine ra vha ri khou, zwine zwa ri takadza fhedzi. Mara baba musi vha tshi funza milaedza wo ralo wa thanele, intention yavho nga maanḓa yo vha i ya u ṱoḓa u vhudza musidzana ane o no ḓidzhenisa kha zwithu zwa vhudzekano uri a tshi vho swika hune a ḓo maliwa u ḓo vha tshi vho compare zwithu zwoṱhe zwe a zwi wana, a wana uri a si zwone zwine a khou zwi ṱoḓa ngauri ono ṱanganesa na zwinzhi. Ndi zwone. Ri khou livhuwesa nga maanḓa Ntakadzeni, madekwana avhuḓi. Ndo livhuwa. Ndi zwone. Vhafunzi, muṅwe u khou dovha hafhu u khwaṱhisedza uri mulaedza uḽa u khou pfha u songo mukhakhela, fhedzi vha kha ḓi amba nga miṅwaha ya 18 ye vha shuma na vhaswa. Ndo vha ndi kha ḓi nyaga u amba zwa uri ri vhona zwori dziṅwe dza dzi nyimele miṱani na dzi ṱhalano nnzhinzhi, zwiṅwe zwa hone zwi vha zwi khou bva nga zwa uri havha vhavhili a vha khou fushana musi zwi tshi ḓa kha mafhungo a ndivho ya mbingano. Zwino u wana u sa fushana honoho huṅwe hu tshi khou bva nga nḓila ine havha vhavhili vha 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 ngayo nga tshetsho tshifhinga musi vho no vha vho no dzeana, ngauri ri soko tenda zwori Mudzimu a tshi ita a tshi thoma mafhungo a zwa vhudzekani Ndivho yo vha i ya uri zwi vhe zwithu zwine zwa koḓela mbingano, zwi songo vha zwithu zwine zwa thutha mbingano musi zwi tshi vhonala zwi tshi nga zwi a ṱamara kana zwi tshi nga zwi a vhavha, mara kha zwi koḓele mbingano. Mara arali vhaswa vhaaluwa vha songo eletshedziwa, ndi amba uri nga Tshivenḓa muswa a tendelwi u dzhena kha zwa vhudzekani a sathu maliwa. Ri livhuwa uri na tshitendi tshi tshi swika na tshone tsha khwaṱhisa zwa uri muswa a ngo fanela u dzhena mbinganoni a sathu maliwa. Ndi zwone. A songo dzhena kha zwa vhudzekani a sathu maliwa. Ri khou livhuwa, ri thoma u fhira maragani hafhu. I ngoho muyeni a songo walaho zwa maramani u nazwo. Ri bvela phanḓa na ino mbekanyamushumo musi ri tshi tou vhuya maragani. Zwa zwino ri dzhena kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo ya zwa maramani. Ro no pfa zwinzhi zwi ṱanziela uri ṅwana muḽa malofha mavhisi thumbuni huonya hawe. Zwa zwino kha luṱingo ri pfa vhupfiwa ha muṅwe wa vhaṱaleli vhashu, ndi Mutshidzi. Ḽo kovhela Mutshidzi, ri khou ni ṱanganedza. Mutshidzi, ḽo kovhela, ri khou ni ṱanganedza. Zwi khou pfala zwa zwino u tshi nga muṱaleli washu a ri khou kona u pfana naye zwavhuḓi, fhedzi mukhethwa kha ri lavhelese u sasaladziwa ha milaedza ine ya vha uri ni a i ṱanganedza kerekeni. Ni zwi ṱanganedza nga nḓila ḓe? Ro sedza kha social media, tshiṅwe tshifhinga nga tsha vheiwe sa vhaswa, ni a vha ni khou i tevhedza milaedza zwa vhukuma ine na i wana? Ro tenda heyi milaedza u ya nga nda ndi tshi thoma u fhindula ra i tevhedzela, ngauri ro no zwi vhona i a shuma na kha vhathu vhahulwane, vhabebi vhashu ndi vhone vho ri thomelaho, vho ri rengelaho ya dzi Inter Youth, vhaaluwa vha tshi tshila nga iḽa milaedza. Zwino na nṋe ra kombetshedzo ya mini u tshila ngayo ngauri i a shuma. U sasaladziwa ya milaedza kha social media, vhaswa vha funa, riṋe vhaswa ri funa zwithu zwine ra nga ri mini zwi a vha na u kokodzela thungo nga maanḓa. Ende nṋe sa muswa ane nda dzhena Rema Kingdom Life, ndi nga si nange uri ini ni ḓipfa hani nga zwe zwa funzwa. Ndi zwone, ri khou livhuwa. Zwa zwino ro no dovha hafhu vha na muṱaleli, ndi mubebi hafhanoni, ndi Vho Munyai, vhane vha ḓo ri bvisela khagala kha fhungo ḽa ṋamusi uri vhone vha ḽi vhona hani. Ḽo kovhela Vho Munyai, ri khou vha ṱanganedza. Madekwana avhuḓi. Ri khou vha ṱanganedza. Nda uya ndo. Vhanyai vha nga bvela phanḓa na uri bvisela khagala uri milaedza inoni ya ndayo vhone vha vhona uri sa mubebi i a vha thusa na? Kha ndi ralo, ndi ri milaedza heyi noni ya ndayo na nṋe nda khou amba nga tshifhinga tsha zwino ndi ḓo vha tshibveledzwa tshayo. Nga tshifhinga tsha musi ndi muswa u fana na vhaswa nga tshino tshifhinga, ndo wana hedzo ndayo, nda wana kha nṋe dzi tshi tou ndzivhela vhukuma, dzi tshi tou tokomedza vhukuma. Nda vha muswa we nda aluwa ndi si na vhuveveru, ndi si na vhuvavhi, ndi si na vhugongovhida na vhuṅwe vhuḓabaḓaba hune ra nga wana vhu tshi dzhenela vhaswa. Nda vhuya nda pfuka kha tshiṱeiji hetshi tsha vhuswa uyo swikela ndi tshi vhinga. Ndi nga amba nda ri ndo vhinga nga nḓila ine ndi tshi sedza murahu ndi wana hu sina tshe nda kwasha, hu sina tshe nda tshinya nga mulandu wa ndayo dzine ra dzi wana. Hangeini hayani ndi na vhandango. Vhanyai, ri khou livhuwesa nga maanḓa, vhe madekwana avhuḓi. Zwavhuḓi. Vhafunzi, kha ri lavhelese ndayo dzine dza vha uri dzi livhiswa kha vhana vha tshinnani kana vha vhatukana, uri ndayo dzo raloho dzi hone na, sa izwi vhaṅwe vha khou uri milaedza u nga ri vha i khou tou sedzesa nga maanḓa vhasidzana. Ri vha ri khou laya na vhaṱhannga nga nḓila dzoṱhe. Arali vhathu vha nga vho no nyaga u zwi wana zwavhuḓi, vha nga renga dzi DVD dzashu kana vha renga na dzi CD vha thetshelesa. A ri koni u amba zwi tshi nga vhana ndi vha vhasidzana fhedzi, ri vha ri khou amba na vha vhatukana, vha vhaṱhannga vho no ḓa dzi tshumeloni vha zwi ḓivha. Ri vha ri khou vha laya uri tsho thoma hangeini vhudzekanini khonadzeo ndi uri muthu u a vhuya na malwadze. Haya malwadze a nga u tshinyala vhutuka hau u sathu vhuya swika kha vhuvha munna, wa wana vhutuka hau ho tshinyala, u tshi sala u tshi vha munna wa ḓi tou wana uri ṱai khamusi u ḓi tonga dugu ya mma yo vhofha nṱha ṱhoho, a i koni u ima nga yoṱhe, i funa u tou imisiwa. Zwino wa wana uri wo no ḓi dzhenisa fhethu wa u konḓa vhukuma, hune wa ḓo wana uri na vhumatshelo hau sa munna a zwi nga ḓo tshimbilisa zwone, u ḓo wana zwi tshi tou konḓa vhukuma. Tsha vhuvhili, ra dovha ra sumbedza zwa uri hu na malwadze ane a nga u ṱhupha, wo no a wana ngei vhudzekanini, wa ya wa shela mufumakadzi wau a si na mulandu, khamusi we wa mu wana a sa ḓivhi zwenezwo zwithu, wa mu thetshedza zwithu zwine wa wana a tshi vho lwala a sokou ṱhuphekana, u bva afha vho dzhena na nga dzi cancer, u bva afha sokou dzhena nga zwiṅwe zwine zwa nga ṱuwisa vhutshilo hawe. Zwino na vhaṱhannga ri a vha laya nga maanḓa uri muthu kha ḓifare, muthu muvhili u vha na muthihi vhutshiloni. Zwino wa tshinya wonoyo muvhili muthihi u tshe muswa, mbudziso ndi uri u tshi yo vha mualuwa u tshi malwa, u to ṱuwa na muvhili wonoyo wo huvhalaho ngo rali u khou isa vhuhadzini. Zwino vhaswa ri a vha vhudza uri vheiwe no no mu vhona na muthu a tshi renga heiḽa ṱiraka yo gudisa vhathu driver driving school, a tshimbila a khou ṱongisa ri nṋe ro renga goloi, maḓani vhona goloi, a khou sumba ḽiṱiraka eḽia ḽo gudaho muṅwe na muṅwe. Izwo zwithu hone vha fhindula vhe ra rathu zwone zwino na vhoinwi arali na ḓi ita dzhia wo lala, na tenda vhathu vha tshi tamba nga vhoinwi vha vhaṱhannga na vhasidzana, ni ḓo mangala ni tshi vho dzhena mbingano zwithu zwoṱhe zwo tshinyala zwi si nga ni tshimbileli. Na heneiḽa ṱiraki yo shuma driving school u gudisa vhathu, a huna ono i renga, ono i renga u khou nyaga u lila, ngauri i ḓo mu tshinyalela lunzhi lunzhi, a dzula o fara tshelede a khou tambula. So vhaswa ri na vha vhaṱhannga ri a vha eletshedza zwino tonga sa zwe na zwa uri ri vhudza vha vhaṱhannga uri na ḓowela mafhungo a zwa vhudzekani na ni muṱhannga na vhasidzana vhanzhi vhanzhi, na musi no no mala a zwi nga ṱuwi, ni ḓo vhona ni khou ṱoḓa vhafumakadzi na vhasidzana vhene vhaḽa zwi tshi ya phanḓa. Muṱa wa kwashea ngori hu mufumakadzi ane na khou musiani ha nga zwikoni zwa munna a sa dzule hayani, ngori a tshi vhingiwa vha si khou ḓo vha tshipiḓa tsha dzi fenitshara dza muḓini, u khou ḓela mafhungo uri a funiwe muḓini. Ndaa. Ri khou livhuwa nga maanḓesa vhafunzi Mukhetha. Ri khou khunyeledza nga inwi hafha kha social media, vhathu vha khou ḓi commenta nga nḓila dzo ngo fhambana. Ni a pfa ni tshi lingea khamusi u nga fhindula nga u commenta na inwi? Kha social media thi ngo lingea u fhindula nga mulandu uri vhathu vho no ḓinangela u ḓiḓaḓisa, vho ḓinangela uri nga u shandukisa muhumbulo zwi a konḓa ro tenda. Ndi zwone vhafunzi, ri khou livhuwesa nga maanḓa vho ri dalela madekwana ḓo ṋamusi khathihi na inwi Mukhetha. Ro livhuwa. Vhahashu a ṋamusi kha ri a gadze hanefha, musi hu na zwine vha tama ri tshi zwi lavhelesa, kha vha ri kwame kha nomboro dza ofisini dza 011 714 5532 kana 011 714 5522, kha email ḓiresi ndi zwamaramani@sabc.co.za, kha Facebook siaṱari ḽashu ndi zwamaramani on SABC2, ngeno kha Twitter handle ndi @zwa_maramani. Mbekanyamushumo dzashu dzi hone na kha YouTube. Arali u muswa wo vha wo lavhelesa wo thetshelesa ino mbekanyamushumo, u zwi ḓivhe uri wa sa ḽipfa u vhudzwani u ḽi pfela vhulaloni. Madekwana vhuḓi, nala dza vhathu.